Awle, vawisun Pathienni ṭhuoitlungin ei zuk um nawk a. Biekin inkhawm a huhoa ringtuhai inpawlkhawmna hun la hmang thei naw dei inla khawm, online Sunday School class la hang la sunzawm theia ei zuk um hi Pathien kuoma lawmthu ei hril a. Chu el bakah hi online service buoipuitu technician hai khawm ka sawl ka kham ti lova vawisun ni chena rawngbawlna poimaw tak el in la hang sunzawm pei hi Pathien kuoma ei lawmthu hrilna an chang a. In inpek zona leiin pulpit rawngbawlna maichama mei chu sem chawk singin a la zuk um hi lawm um ei ti takzet a nih. Vawisun August ni 15 hi India ram ta ding lem chun ni poimaw tak el, India Independence Day, India ram zalenna hriet singna ni a ni a. Chu chu ni hmang ding chun sawrkar chun nasa takin an buotsai a, program chi dang danghai khawm siemin a um a. Eini ringtuhai ta ding khawma zalenna, hi ram India rama sakhuo zalenna neia, zalen taka ei Pathien bi theia ei zuk um sing el hi India ram mi ei nina, ei vangneina em em el a nih. Independence Day chibai khawm kohranhai ei inbuk nghal a nih. Vawisuna ei Sunday School subject Rom bung 11-na ei hang lut el ding a na. Hun bul tieng Pathien kuoma lawmthu hril ṭawngṭaina la hang nei inla ṭhang a tih. Ṭawngṭai ei tiu. Lalpa kan Pathien, i zar zotuhai kan ni hi kan va vangnei de. Vawituk huna hin i kohran thienghlimhai biekina inpawlkhawm thei naw inlang khawm, online fe thlengin Sunday School class hai la sunzawm pei theia kan um, lawm um kan tia lawmthu kan hril che a nih. Vawisun August ni 15 hi India ram Independence Day ni poimaw tak el a na. Kan ram, India ram zalenna lo suol dawktuhai po po leiin lawmthu kan hril che a. Hi rama hin inneksawrna iengkhawm um lova, ringtuhai insukdudana khawm um lova, zalen taka nangma kan biek thei che hi kan va vangnei de. Lalpa, lawmthu kan hril che a nih. Ram ṭhuoituhai ta dingin kan ṭawngṭai pek a. India ram ṭhuoitu thuneina insang tak tak nei, roreltuhai ta dingin Lalpa kan ṭawngṭai pek a. India ram hi zalen taka a ram mipuihaiin sakhuo zalenna neia, zalen taka kan Pathien kan biek seng theina ding chein Lalpa, hi ram hi nangin malsawm thar dingin kan ngen che a nih. Zalenna lai po poa zalenna poimaw tak i Naupa Isu Krista lei khawmin Lalpa lawmthu kan hril che. Ama kan zalenna hi Lalpa kan Pathien, kan lungrila lawmna lungliem seng sien la. Suola inthoka kan zalenna leia van lal naua inbuk kan zuk ni hi kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Vawituka Bible Rom bung 11-a inthoka i thu kan hang inchuk ding hi, Lalpa, iemani kawng taka hlawkna kan nei theina dingin, hrilsuokna kawnga le ngaithlakna kawnga nangin mi ṭhangpui seng dingin sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan hung hni che. Amen. Ei zuk ti ta ang chun, vawisuna ei inchuk ding hi Rom bung 11 chang 1-na inthoka chang 24-na sung hi a nih a. Bung 11 thupui dingin Israelhai hnawla an um thu le Gentile-hai hamṭhatna tiin thupui ei hang inbuk a. Thukau peng pahniin ei hang ṭhe nawk a. Bung 11 chang 1-a inthoka 24 sung hi ei hriet inhawi lemna dingin chang 1-a inthoka chang 10-na hi Israelhai chu hnawlin um sawng naw ni hai tiin thukau pakhatna ei hang inbuk a. A pahnina chun chang 11-na inthoka 24-na hi Judahai hnawla an umna san le Gentile-hai ta dinga hamṭhatna tiin ei hang inbuk bawk a. Chuong ang chun thupui ṭhe nawia um ang chun a dawt dawtin ei hang enthlak pei ding ni sien la. A ṭhe nawi pakhatna, Israelhai chu hnawlin um sawng naw ni hai ti chang 1-na inthoka chang 10-na sung hi hang en hmasa ngei ta. Chang 1-na ei hang lut chun, an le Pathienin a mihai chu a peithlak am a nih tia indonna ei hang hmu nghal a. Chu indonna zo chara chun Bible inlet version dang danghai chun teu lo ve ti an belsa a. Chu teu lo ve tiin a English, a sap ṭawng Bible haia chun by no means amanih, annawleh certainly not a nih ti. Teu lo ve ti tak hi Bibles for the World edition-a hin a lo chuong ve naw tlat el a. Chuleiin chun teu lo ve tiin hi zawna hi a zui ding ning a tih. An le Pathienin a mihai chu a peithlak el, a hnawl el am a nih hang ti hi ei hang bichiengna le inzawmin Thuhnung bung 9-na le bung 10-na ei lo inchuk tahai kha la hang thlir kir met inla. Hi hi zawna a tlakna thuphung hi la hang phawk dawk met inla nuom a um a. Chang 9-na chun Tirko Paulain a hnam chanpui Israelhaiin Krista an ring naw leia a lungngaina thu sei taka an zawtna ei hmu a. Amain a ziek dana chu ka lungngaina hin rinumna nasa tak le lungngaina bo thei lo ka nei a nih, in sawn naw. Ka sie le ṭha hrietna khawmin a mi hrietpui a nih, tiin a lungngaina chu an zawt a. Chu lungngaina chu a chipui Israel, Juda hnamhaiin Isu Krista chu hnawlin ama chu an dit naw a. Chu chu thu lei chun Tirko Paula chu a lungngaiin, a lungngaina thu khawm bung 9-na khan a lo inzawt a. Bung 10-na chun Tirko Paula chun Pathien kuoma ka ṭawngṭaina tam tak chu Israelhaiin sandamna an hung chang theina ding hi a nih. A hnam chipuihai an voi em em a nih ti hi bung 10-na hin hmu theiin a um a. A ṭawngṭaina khawm chun Israelhaiin sandamna an hung chang theina dingin a ṭawngṭai rawp hlak ning a tih. Anni chun Pathien felna ni lovin an felna a Pathien suklungawi le Pathien sandamna chu chang an lo inbeisei hlak a. Anni felna hmangin Pathien felna innghat lovin thei tawpin Pathien suklungawi an lo tum hlak a nih. Chuong ang boruoka chun bung 11-na chang 1-na a zuk lut a chun, an le Pathienin a mihai chu a peithlak am a nih tiin bul a zuk ṭan a nih. Teu lo ve, Pathienin a mi hriet lawkhai chu a peithlak nawh, a hnawl let der naw a, anni chu a theinghil hmak an ta ti kha tirko Paula hin a pawm ve naw a, teu lo ve, Pathienin a mi hriet lawkhai chu a peithlak nawh tiin ama hringnun ngei, ama life ngei a inthokin Pathienin a mi thlanghai chu a peithlak naw zie chu a hang hril thla ta a nih. Kei Abraham thla, Abraham suona mi Benjamin chia mi ka nih. Nisienlakhawm Judahai a hmala um sun Pathienin a venghimhai laia ṭhang ngei chu ka nih a. Chu chu Pathienin a venghim a hmalahai chu Pathienin a hnawl vawng naw a, hnawl ta nekin anni chu Pathienin iengtik lai khawm nghatsan lovin anni chu a ṭhangpui hlak a nih tiin ama hringnun ngeia Judahai chu hnawlin an um vawng am a nih ti thu chu hnawlin an um naw zie kha ama hringnun ngeia inthokin tirko Paula hin a zuk inchuktir a. Chun ama hringnuna Pathienin Juda hnamhai chu an rengin a hnawl el naw suklangnain Elija hun laia thil tlung kha hmangin a zuk hril bawk a. Chang 2-na chun Pathienin mi a hriet lawkhai chu a peithlak naw, Pathien lekhabua Elija thu a hril hi in hriet naw am a nih? Ama chun Israelhai chungthu chu Pathien kuoma an tlun a. Lalpa, i zawlneihai an sukhlum a, i maichamhai an chim a, kei a khat chauin ka la um a, kei khawm mi sukhlum an tum a ni hi, tiin chu chu chang 3-na khan ei hmu a nih. Elija hun laiin Israel mipuihaiin Pathien an nghatsan a, Pathien biekna maichamhai chu an sukchim a, Pathien zawlneihai chu that dingin an hnawt a. Mipuihai chun Baal hmaa ding ṭha ṭhuonin milim pathienhai chu lo biehai sienla khawm, Pathien nei lo ang hlawlin Juda mipuihai chun Pathien lo peithlahai sienla khawm, Pathien chun a mi a thlanghai chu a hnawl vawng naw a. Chutaka Elijain, Lalpa, i zawlneihai an sukhlum, i maichamhai an chochim a, tia a lungngaina Lalpa kuoma a zuk inzawt chun, chang 4-na khan, nisienlakhawm Pathienin iengtin am a dawn a, Baal hmaa la ding ṭha ṭhuon ngai lo mi 7000 keia ta dingin ka la hla zing a nih, tiin a dawn a nih. Tirko Paula hun le vawisun hun chen khawmin Pathien lunginsietna zar chauin Judahai laia peithlak mahla an la um zing a. Chuonghai lei chun Isu Krista chu ama ringtu an la hung pung pei, an la hung pung pei a nih. Rom bung 9 chang 27, 29 sung lai khan ei lo hmu bawk a nih. Hi laia thumal poimaw em em el chang 5-na, lunginsietna thlang ang peiin peithlak mahla an la um, tia mahla ti ṭawngkam hi Bible ṭawngkam thumal poimaw em em el, a sap ṭawng tieng panga chun remnant ti a nih a. Mahla, mahla ti ṭawngkam hi ei hmang hrim hrim hin a tlawm tieng hrilna hi a ni hlak a. Tekhinnain, entirnain, bufai ei lo hang sukbuk palin, sukbuk mahla ei hril pha pha chun, a tlawm lem tlawm te sukbuok lo kuta la um zing kha ei hrilna a ni hlak a nih. Chuong ang char chun Juda hnam mipui tam em em el, Juda hnam tam em em hai tam tak el hai chun Lal Messi Isu Krista chu lo hnawlin, lo dit naw hai sienla khawm, ama hla tlawm te an la um a. Chuonghai lei chun Juda hnamhai chu sukbohmangin hnawlin an um vawng naw ding a nih ti chu tirko Paulain hi lai bung 11 chang 1-na le chang 5-na inkar sung hin a zuk hril nuom tak chu a nih. Tulai huna khawm Juda hnam sunga hin Messianic Jews an ti a. Chu chu Messianic Jews ei ti hai chu Isu Krista hi Messia a nih, Lal a nih, Pathien Naupa a nih ti hi ringin, pawmin, anni an Juda chanpuihai vek chu Lal Isu chu Messia a nih ti zie ti hrilin rawngbawlna nasa takin an nei zing a nih. Chu rawngbawlna lei chun Juda hnam Messi dodaltu tam tak el hai chu vawisun hun chen khawmin a ringtua siemin an la um zing a. Kum khat lai khan hi lai thu peithlak mahla remnant ti thumal le inzawmin hi lai Sielmat hmuna mikhuol ei lo nei Ben Joshua an ti ka lungrila a hung lut a. Ama chu ei hotuhai um naw lai taka Manipur rama hung inzin a na. A ṭulnain a lo fepui dingin hotuhaiin mawphurna an mi hang pek angin ama chu lo inpawlpuiin a ṭulnain a fepui dingin hun ka lo pek a. Chu Ben Joshua-in Manipur a hung tlung a, a hmu nuomhai le a sir nuomhai chu eini rama Juda hnama inpe, Manasseh hnam anga inhrila Judaism-a luthai hi a mal mala hmu kha a nuom a, an synagogue haia va inkhawm ve a nuom leiin chuongchun ka tlanpui ta a. Saw lai Bijang laia Beth Shalom tihai, chun Chengkawn tieng panga Juda luthai an inkhawmna hmun dang danghai chu kan sirin Juda hnama inpehai chu kan hohlimpui a. Ama Ben Joshua chu Messianic Jews lo niin, ei rama Juda hnama inpehai kha an voi em em leiin anni laia rawngbawl dinga hung a lo nih a. An synagogue haia mi lutpui a, ka thaw dan dinghai a mi hril a, kawta Torah an ibelhai mezuzah an ti a, chuonghai chu them i tam, i bawk nam i tam, chun i kut kha i fawp bawk ding a nih, chu chu naw chun chu an synagogue i lut thei naw nih tiin, chuong ang tak chun kei khawmin thaw ve peiin inkhawm an ṭinna chun ama chun chu synagogue-a inkhawmhai chu ko khawmin, Juda hnam in lo ni zie ka lo hrietin ka lawm em em el a, kei khawm Juda hnam ka nih a. Nisienlakhawm kei hi remnant laia mi niin Messianic Jews tiin kan ko a. Lal Isu hi Messia a nih ti ka pawm a. Chu chun Messia a nih ti hre lo le ring lohai lai hin rawng ka bawl a. Nangni khawm Juda hnama in hung lutna hi Isu inphatsan lo khawmin, Isu hi hnawl el lo khawmin Juda hnama hin ṭhang thei zing a nih. Isu ring ro, ama hi Krista sandamtu Messia chu a nih tiin a hril mawl mawl a. Chu chu lai ei hang hril kaina san tak el chu Juda hnamhai chu an rengin hnawlin an um el ding am a nih tia tirko Paulin, teu lo vem, an rengin hnawlin um ding ni lem lovin, lunginsietna thlang ang peiin peithlak mahla an um a nih. Chu chu peithlak mahla remnant hai lei chun Juda hnam sunga chun hartharna a la hung tlung ding a nih ti kha tirko Paula khawmin a fepui nuom dan le mahla hai poimawna hi hre zingin anni hai lei chun Pathienin Juda hnam po po chu a peithlak vawng naw nih, a hnawl vawng naw nih ti hi tirko Paulain a ngirpui tlat a nih. Hi lai thu ei hang inchuk le inzawmin ei hawn dinga poimaw em ema lungrila ka zuk nei chu, Israel hnam tungding nawkna dingin Pathienin mi tam tak el hi a phutin a zawng kher naw a, mahla tlawmte hai hmangin Pathienin a ithlang a hnam Israel Juda hnam hai chu ropui takin a la tungding nawk ding ang hin, eini khawm kohran sunga hin Pa Pathienin hi kohran ropui taka a tungding nawkna ding hin kohran tel pui hi a beisei kher kher naw a. Kohran tlusie ta hnung le thlarau rama chau ta hnung hi indin thar nawk ding le tungding nawk ding hin mi tlawmte hmangin Lalpain kohran hi a tungding nuom hlak a nih. Chu chu dinga a hmangruo dit hai chu upa tlawmte ṭhahnemngai taka kohran ta dinga thum bawl bawla ṭawngṭaina nei pek zing hlak hai dam, pastor kohran invoina lungril taka nei a, chu thlaraua invoina leia Lalpa kuoma ṭawngṭaina lo nei mawl mawl hlaktu dam, member sunga kohran hmangaina inthuk tak nei a, chu kohran hai chu thlarau rama hartharna ei chang nawk theina dinga theitawpa mani umhmuna lo ṭawngṭai mawl mawl hai. Chuong mi ṭhahnemngai hai chu Lalpain a zawng a, chuong mi ṭhahnemngai hai chu hmangin Lalpa hin kohran thlaraua tlusie ta hnung hai chu a kei ngirin a tungding nawk hlak a nih ti hi vawisuna ei subject le inzawm hin hang hre thar nawk inla. Nang khawmin Lalpain kohran tungding nawkna dinga a hmangruo dinga mahla tlawmte a thlang hai laia ṭhang i lo ni vel thei a nih. Hi kohran hi Lalpain hnawl vawng el naw nih. Nisienlakhawm mi tlawmte mahla remnant, ringtu remnant, Pathienin a thlang bik hai hmangin hi kohran hi ropui takin hartharna a la hung intlungtir nawk thei a nih ti hi hrein beisei zingin chu chu mahla tlawmte laia ṭhang ve dingin lungril inbuotsai inla ti hi nuom a um tak zet a nih. Chang 6-na chun lunginsietna lei a ni chun thilthaw lei ni naw nih. Chuong a ni naw chun lunginsietna hi lunginsietna ni naw nih. Chang 6-na ei hmu angin, sandamna thua hin Pathien sinthaw a chun lunginsietna le thilthaw hi an fe kop ngai naw reng reng a, an intlawn ngai naw reng reng a nih. Pathien lunginsietna le thilthaw hi intlawn thei lo an nih a. Lunginsietna chu thilthaw le keimat tlat ei tum a ni chun chu lunginsietna tak tak tling naw nih. Lunginsietna chun mihriem sinthaw a peithlak hlak a, Pathien sinthaw ruok chu a chawisang lem hlak a nih. Lunginsietna chun mihriem tieng panga sinthaw chu a peithlakin a hnawl vawng hlak a, Pathien sinthaw ruok chu a chawisang lem hlak a nih. Hi lai thu le inzawm hin Vawisuna Sunday School ngaithlatuhai, hmun dang danga kohran mi lo ngaithlatuhaiin Pathien i dawrna hin ṭhatna leiin Pathien lunginsietna hlaw awlsam dingin i lo ring hlak am i? Pathien nau nina hi phu hrim leia dawngtu in inngai chang a lo um el raw am? Suol em leia Pathien hremna dawnga inngai chang a um am? Hieng ang zawnga ngaituona i lo nei chang a um chun, Pathien lunginsietna hi ei la paw tak tak naw a ni el ding maw? Lunginsietna leia sandamna thu hi ei la hriet ṭhel met dam hi a lo ni el raw maw? Lunginsietna le thilthaw hi Pathien sierkawpa chun an tlawn ngai naw a, Pathien rorelna chun an tlawn ngai naw a. Sandamna thu taka lem hin chu nanga theina, nanga remhrietna, nang i lo ṭhat vena hrim hrimhai kha iengkhawm ṭhang loin Pathien lunginsietna a pum hluma ei dawng leia sandamna hi chang ei lo nei, ei lo ni lem a nih ti hi chang 6-na hin fel takin a min hriettir a nih. Chang 8-na le chang 10-na sunga hin Judahai hin Mosie hun lai teia inthok khan an mithmu ngeia Pathien sinthaw ropui tak tak elhai tlungin inchikna dam, thilmak dam an mit ngeiin an lo hmu hlak a. Chuong thilmak le inchiknahai chun Pathien an puong rawp hlak a nih. Nisienlakhawm Judahai chun Pathien laka helna nasa tak nei lemin, inchikna le Pathien thilthaw mak po po hmu ta, an thlatuhaia inthoka inhril sawng pei, inhril sawng peia Pathien ropuina le a hratna po po hre ta lem hmu ta mi hnamhai ni hai sienlakhawm, helna an lungrila chun a um tlat el a. Tirko Paula khuolzin lai khan Mosie hun lai ang thoa lungril chawlawl hmu ding an um a nih. Chuong mihai chun lunginsietna leia sandamna chanchin ṭha an hnawl a. An hnawl tlat leiin lunginsietna leia Messie peka an um chu an hnawl tlat leiin inlusukna thlarau annia chun siem a lo ni ta lem a nih. Vawisun chenin inlusukna thlarau a pek a, hmu thei nawna mithai le hriet thei nawna nahai dam le chun, tiin ziek a nih. Vawisuna lulul an suo zing Juda hnamhai hi an lungrila inlusukna thlarau a la um lei a nih. Tirko Paula chun hi hi thil leiin hnawlin an la um vawng naw ding zie le anni ta dingin beiseina a la um a nih ti kha Tirko Paula hin hi lai thua hin a fepui tlat a nih. A ṭhe hnina ei hang siemna zuk lut nawk inla. Chang 11-na inthoka 24-na sung kha Judahai hnawla an umna san le Gentilehai ta dinga sandamna, Gentilehai ta dinga hamṭhatna. Pathien remruot dan, Gentilehaiin hamṭhatna le vangneina, sandamna an hang dawng vena dinga Pathien remruot dan hi a makin a ropui a, mihriem varna inhriet suok thei a ni tlat naw leiin, voituka ei Sunday School subject-a hin ei la tawk phak naw deu deu a chu, chang 33-na hi ei lungril mi ṭhuoitu dingin ka dit leiin la hang tiem lang ka nuom a. Chang 33-na chun, Pathien varna le hrietna hauzie chu a van thuk de, a rorelnahai chu hriet suok ruol le a lampuihai chu sui phak ruol a va ni naw de, tiin chang 33-na chun a hril a nih. Pathien varna le hrietna hauzie chu mihriem ta dingin an thuk taluo a. Hriet suok ruol a ni naw a, a lampuihai khawm chu sui phak ruol a ni naw nih. Judahaiin an hang hnawl a, chu chu an hnawlna leia Gentile-hai ta dinga hamṭhatna hung intlunna thu hi, hi lai chang 11-a inthoka 24-na sunga hin ei hang inchuk tum ding ning a ta. Gentile-hai thlarau rama Pathien hnam thlang Israel mi nina chang ve dingin Pathien remruot dan a ṭobul vawisuna ei subject inchuka hin fel takin a mi inchuktir a. Chang 11-na hin thumal poimaw em em el suklangin a um a. Bung 11-na thua hin chu thumal chu voi hni hril langin a um a. Chang 11-na mi hi a hril lang a voi khatna a nih. Hieng hin an ziek a nih. An leh an insui chu an tluk sawngna ding am a nih? Ni lo ve, an tluk leiin Gentile-hai kuoma chun sandamna a hung tlung ta lem a nih, Israel mihai inthiktirna dingin. Thumal poimaw em em el hril langa um ei zuk ti kha sandamna ti thumal hi a nih. Mi popo sandama an um hi Isu Krista Pathien thiltum poimaw tak el chu a nih a. Chu mi popo sandama an um theina ding ang ti chu Juda hnam chau ni lovin Gentile hnamhai khawm sandama an reng an zuk um theina ding kha Pathienin Krista a thiltum kha a nih a. Chu thiltum chu sukpuitling dingin Gentile-hai Krista sandamna an chang dan fel takin hi lai thua hin hmu theiin a um a nih. An leh Israelhai an insui chu an tluk sawngna ding am a nih ti zawna chu tirko Paula vekin dawn nawkin, ni lo ve, hnawl sawngin um naw tawp an tih. Judahaiin Krista an hnawlna chu Gentile-hai ta dingin hamṭhatna an chang lemna dingin a nih a. Gentile-hai sandamna chu Judahai lungrila thikna lungril hung um sien la, chu thikna ṭha chun Juda mi tam tak elhai chu Krista sandamna ṭhuoi luta an hung um nawk theina dingin Judahai hnawlna chu Gentile-hai ta dinga hamṭhatna a hung inchang lem a nih. Judahai sandama an zuk umna chu Pathienin a chatuon remruot, Gentile-hai sandama an zuk um chu Pathienin a chatuon remruotna a lo remruot sa vawng chu hi lai hmuna hin sukdikin a zuk um a nih. Israelhai tlukna chu tluk sawngna ding ni lem lovin, Gentile-hai kuoma sandamna a hung tlung theina dingin a nih a, a pakhatna. A pahnina chun Judahaiin Gentile-hai malsawmna chu inthiktira Krista ringna ṭhuoi lut an ni theina dingin a lo ni lem a nih. Judahai an tlukna chu Gentile-hai ta dinga thoharna hamṭhatna an chang a. Chu Gentile-hai ta dinga hamṭhatna chu anni hamṭhatna ela khan tawp lovin, Judahaiin chu hamṭhatna chu an hung hmu a. Chu hamṭhatna chu thikna lungril hung ra suok a. Chu thikna chun Judahai chu kei thoa an zuk um nawkna ding ti chu Pathien thiltum a lo ni lem a. Chang 12-na chun tirko Paula in hieng hin a ziek a. Chuongchun an tlukna khawm khawvel sukhausakna a ni a, an kiemna hman Jentailhai sukhausakna a ni chun, an famkimna chu an hausakna a va ni nasa zuol awm de, a zuk ti a nih. Tirko Paula chun Krista mi tinreng pumkhata an la hung um ding hi a lo thlir lawk a. A beisei zing bawk a. Krista mi tinreng el Juda le Jentail pumkhata an la hung um ding hi beisei taka a lo thlir lawk zing chu Judahai helna leiin sukpuitlinga hung umin Jentailhai ta dingin sandamna kawt a hung inhawng a. Chu chu sandamna chu an hamṭhatnain a hung inchang a. Tuhin Israelhai chu hnawlin la um hri hai sien khawm, nakie chu lak lutin la hung um nawk an ta. Chu huna chun famkimna chu a la hung tlung ding a nih. Hi taka famkimna ei hang ti hi pleroma tiin Greek ṭawnga ti a nih a. Chu iengkim famkimna, infawk khawmna hang tina anga hang ngai thei ning a ta. Nakie pha le khalai kha ei la hung kir nawk ding ni sien la. Chang 13-na a inthoka 15-na sung hin tirko Paula chun Jentailhai ta dingin tirko a ni thu a puong a. Chuongchun nangni Jentailhai kuoma ka hril a nih. Kei Jentailhai tirko ka ni leiin ka rawngbawlna sin hi ka chawimawi a nih, tiin chang 13-na khan ei hmu a. Jentailhai tirko a zuk insal chu tirko Paula chun an sit der naw a. Insit ta nek nek hmanin, chu chu rawngbawlna chu, Jentailhai kuoma rawngbawlna chu chanvo insang taka tirko Paulain a sie tlat a nih. Chanvo inhnuoia a ngai nawh. Chu chu Jentailhai kuoma rawngbawlna a zuk pakai hlak el chu a chipui Juda hnam, a hnam chanpuihai a hmangai em lei a nih ti khawm chang 14-na khan a zuk suklang a. Ka chipuihai kan thiktir hram theina ding le anni laia mi ṭhenkhat ka sandam theina dingin, anni peithlakna hman khawvel thiem nawkna a ni chun, anni kir nawkna chu thikna inthok hring nawkna a ni naw ding am a nih, tiin a zuk hril a. A chipuihai a hmangaina leia Jentailhai laia rawngbawlna a zuk lut chu an phalam naw a, ip khawm a ip bawk nawh. A chipuihai a hmangaina hi a lien em em a, satthlaka an um el ding kha poi a ti el chau ni lovin, iengtik lai khawm a lungril suknatu a ni rawp hlak a nih. Tirko Paula thil tum tak el, Jentailhai sandamna chang chun Judahai lungrila thikna lungril hung suok sien, chu thikna chun a chipuihai sandam an hung ni theina dinga hmangruo ni sien la ti hi a thil tum tak laia mi a nih. Chang 16-na thua hin Bibles for the World Edition a bawk hi la zuk en chieng nawk met inla. Bibles for the World Edition-a chang 16 inlet dan hi kim tawk naw teua inlangna a um a. Chu ra hmasa chu an thieng chun, tiin a zuk ziek a. Nisienlakhawm version dang danghai ei hang en chun, chun beitlang atthlak ra hmasa tak anga inhlan chu thienghlima pawm a ni chun, a rengin thienghlima pawm a ni vawng hlak. Chu beitlang atthlak ra hmasa tia hang fe pei ni sienla chu, translation dang dang le khawm a hung inmil hle ding a nih ti kha ei hang suklang zau a. Judahai chungchang thua tirko Paulain a hril tum tak anga inlang chu, thlatu Abraham chu Pathienin a pawm chun, a thlahai po po khawm pawm ning an tih. Israel hnam pumpui hi Pathien hnam thlanghai an ni leiin Pathien remruotnaa hmun poimaw tak hluo an ni a. Chuleiin chun an thlatu Abraham hman ra hmasa anga ama chu thienghlima pawm a lo ni chun, ama thlahai po po khawm chu thienghlima pawm an la hung ni ding a nih ti tirko Paula hin a zuk hril lutna ni dingin an lang a. Chuongchun Gentile le Judahai chu a hang hril peina chun olive thing hmangin tekhin thuin a zuk sunzawm a nih, chang 17-a inthawk khan 24 sung kha. Nang olive puopa ni siin anni lai zawma umin olive thing zung inṭawmpui ve a ni chun, a zar danghai lai chun insuong naw rawh, ti ei hmu a. Olive thing ti hi hril a ni pha pha le Judahai hrilna hmang a ni hlak a. Olive puopa hang ti hin Gentile-hai a tina a hung ni a. Mihriemhai chun olive taka chun, mithiemhai chun an hril danin olive taka chun a puopa chu an zawm pha pha le a ra khawm chu chau chuong lovin a taka a kau ra ang char khan a puopa an zawm khawm chu ra an suo ve hlak a nih an ti a. Chuongchun hi laia tirko Paulain tekhin thua olive thing le a kau a puopa zawma zuk um a zuk hrilna hin Juda le Gentile-hai chu Pathien program-a inlaichin an hung ni suklangna ding chun olive thing taka chun Gentile-hai a puopa chu zawmin an zuk um ta a. Chu zawma an zuk um ve ta lei chun chu a puopa lo ni sienla khawm ama chu a tak ang chara Pathien mithmua chun inlang a hung ni ta a. Gentile, Juda ti khawm um bik ta lovin, Gentile-hai hamṭhatna chu anniin an inpumbil el hamṭhatna ni lovin, chu hamṭhatna inthawk chun Juda lo tlu chi tahai chu thikna lungril hung ra suokin, chuongchun chu thikna inthawk chun Judahai khawm chu hung ṭhanghar ve tang an ta. A Gentile, a Juda ti um ta lovin, a fullness pleroma ei hang ti kha, chu chu hun fulfill, famkimna chun Gentile Judahai chu a tawpa chun angkhatin Lalpa chun la pawm khawm a ta, la zawm khawm a ta, chuongchun angkhatin an la hung um vawng ding a nih ti hi lai vawisuna bung 11 ei inchukna hin a mi hril a nih. Gentile, Juda ti um ta lovin Pathien program-a chu angkhat vawngin famkimna chun chuonghai chu fawk khawmin la um an ta. Chu fawk khawma an um pha chun ropui takin Pathien hmaa chun chi bing hnam bing um bik ta lovin angkhatin an la leng ding a nih ti kha vawisuna ei inchukna, ei thu hang khar nuomna hang ni sienla. Judahai tluksietna chu Gentile hamṭhatna, Gentile hamṭhatna khawm chu Juda ta dinga thoharna, kha kha Pathien program, Pathien thiltum a nih. Eini khawm vawisun huna ringtu Isu Krista hnungzui mekhai hin a kau ra nawhai chu peithlak khawm a ring naw angin Krista ei um zing hi a poimaw em em el a. Krista ei um zing naw chun Gentile, ama chipuihai hman satthlak an ṭul chun satthlak ring lo Pathien hin eini Gentile hai lem hi chu satthlak hi a mi ring naw zuol ding a ni leiin, vawisuna Krista hnungzuituhai hin a naupa hringna khawm inro lova mi petu hi ama ta dinga iengtik lai khawm ringum taka um zinga, ama ta dinga ei inpek zinga ringtu ṭha, hnungzuitu ṭha ei ni zing hi Pathien hmabula ei thiem changna sukfamkimna ding a nih ti hi ei lungrila ei hang hriet dingin ei hang dit a nih. A thu ei hang suklang chu ei renga ta dingin Pathienin mal mi sawm pek raw se.